Good evening, guys. Ayan. Witness natin ang lighting ng Dagupan Bridge. Ayan. Yung lighting nila is ngayong gabi daw, alas 6. Alas 6 na, kaya lang wala pa. Tingnan natin kung gaano kaganda.